Bwskangni ADC chongbarino twi Kila Bagma Tipra Mothani candidate Purno Chandra Jamatia nok nogo thangwi pirmung khlai tongkha, a jorao manjakha bodolni tei kubun adongrok. ADC chongbarini swkang joto bodolni candidates rok sak sakni achukthaio thangwi pirlaimung khlaiwi tongkha. Abo haino amchaini lukurok bai malai borokni joto jwngjalni kokno khwnakha. Cha salobo nukjakliya aboni pherlaimung. Kila Bagma Tipra Mothani candidate Purna Chandra Jamatia nok nogo thangwi amchaini lukurok bai malaikha tei nokhla kuthum pandabo khlaijakha. A salo kok sanani thangwi candidate Purna Chandra Jamatia sakha, Bubagrani samung homungno pirnani bagwino amchaini lukurok bai malaiwi sajakha koklam. Aboni logi logino borokni jwngjalni kokno khwnakha hwnwi. ADC under o total 10 ta para tongo. Chwng election campaign ni bagwi Soigoria VC amchaini joto para o chwng tini meeting khailaikha. Puila o chwng Satrai colony thanglaikha. Early morning chwng 9 ta tamani jora o chwng Satrai colony thangkha. Boni pore TRPC colony thangkha. TRPC colony ni pore chwng Jelua kami o thangkha. Boni pore chwng phirok phaiwi Soigoria kami o thangkha. Boni pore Monithang, Lomkam, hingke tabok oro jaga Bahatur, Arjun Para, boni pore tabok tini Bahatur. Omo hai khe chwng prai thung para no no, Soigoria ni thung para no chwng tini election campaign khaimani tini pailaikha. Naharmung kaisa no chwng chini lukurokno joto ang candidate oro haino hai ma phimani yagulo joto VC ni lukurok bai ang malaiwi chini bubagrani message no chwng rwnai. Chini land rights, economic rights, chini 125th amendment, chwng twmani bagwi nang, botorokno chwng salainani bagwino VC wise, para wise chwng chini lukurokno teibo kaham khe buchi rwnani bagwi chwng omo hai campaign nalaikha. Hingke positive response, jotoni amchaini lukurok bubagrani loge o no tongnai, bubagrani loge o no tongo, teibo chini chobano rak rwnani bagwi borok commitment khlaijak. Phainai 12 tarikh o borok jotono khatung khaja khlaiwi chini Tipra Motha party ni favor o no borok vote rwnai, omo hai khe commitment rwlaikha amchaini lukurok. Haini hai oro jaga candidate wngphimani bagwi ani bektigoto chini lukurokno hambai yapharo tei chini bubagrano bo hambai yapharo, ano trust khaimani tei ano barja rwmani bagwi. Lukurok ang 5 bosor o amchaio samung tangmani no maximum no khusi wngkha, khatungkha. Thangnai jebabe chwng margin rwo, boni sai tabok margin kwbang rokoknai. Tani khe thangnai phoro puila chwng jora bo manliya. Ang kami kami amchai thung jaga guri manliya. O 5 bosoro ang chini 20 Kila Bagmani joto ADC village amchai prai 140 para tongo, 140 ta para tongo chini amchaio. Hingkhe ang emon para kwrwi je ang sok maya, joto para no ang sok ha, joto para ni borok no ang sini laha. Hani bagwi amchaini lukurok bo haino ano teibo kha phurjak bai kuha, jehetu sini laijak, tong laijak, ma laijak, joto kami o sokjak. Hani bagwi ani advantage bo wngkha je tei waisa tabuk mamani yagulo ang lukurokni nogo nogo thangmani bagwi ani bo subida wngkha. Hingkhe public ni bo, jonogon ni bo haino subida wngkha, jehetu borok ano kaham khe sinijak, ani tongmung chamung mani behavior borok bo kaham khe sinijak, ang bo sinijak. Hani bagwi ani bagwi tabuk belai positive, bubagrano hambai yapharo haino hai ano sujuk romphimani bagwi. A pirlaimungo ongkharwi lukurokni chubachu kahamno mankha Kila Bagmani candidate Purna Chandra Jamatia. Phainai 12 April salmari ADC chongbarini vote yachakjaknai. Abono rwgwino o samung bwtang. Bureau Report, Chini Khorang.